biele zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Sâstu, Vigji? O ai scuvierte une robe incredibile. O soi lade a Udin, li dal cjistiel, e o ai let che il cuel dal cjistiel di Udin al è il tumul artificiâl plui grant de Europe! Ma chest tal conti une altre volte. Tu savaressistu a dîmi ce che al è un tumul? Oh, spiete un moment, o ai di rispuindi al telefon. Sì? Mandi, Daria! Mandi, Desirée! Cemût? Benon, benon, o volevi sintîti par savê cemût che tu stâs e par contâti ce che mi è sucedût vuê. O soi stade a fâ une cjaminade a Merêt di Tombe, cun mê agne e il so cjanut Tobie. Tobie! Oh, ninin, lui! Sì, tu varessis vût di viodi ce fisc che al menave a cori sù e jù pe tumbare. Tumbare? Sì, sì, une tra lis mutaris plui impuartantis. Tumbare, mutare, tumul. Oh, ce tantis robis che o vin di imparâ vuê. Sì, jo lis ai studiadis in cuarte elementâr a scuele. Ce tant timp che al è passât. O provarai a tornâ indaûr fin là par capî alc di plui. Sì. Mandi, Daria! Mandi, Desirée. Oh, viodìn se al è chest il libri di cuarte elementâr. Sì, al è chel. Oh. Mandi, Daria! Ti judìn nô! Inte part centrâl dal Friûl si cjatin culinutis di tiere. Inte ete dal bronç, cuant che une persone e murive, i fasevin sù une tombe speciâl. Sì, cumò mi visi ben. Lis mutaris a son sepolturis monumentâls pes personis plui impuartantis. Lis mutaris lis fasevin tirant sù tumui che a vevin la forme di un coni e che si puedin ancjemò viodi in dì di vuê ator pal Friûl. E chescj tumui a son grums bocognons di tiere e di piere che si metevin parsore des tombis des personis plui impuartantis. Daria, sâstu che in Friûl no son dome i tumui, ma ancje altris rilêfs artificiâi? Sì, tra il 1500 e il 1200 prime di Crist si è disvilupade la civiltât dai cjastelîrs, i insediaments abitatîfs plui antîcs dal Friûl, come chest. I cjastelîrs a son vilis fortificadis suntun çuc, o ben une culinute. Ma lis cjasis che a jerin li in chê volte a son tant, ma tant, tant diferentis di chês di vuê. Vignît cun me, che us es mostri! Il paîs al jere fat di casons grancj, cuadrâts o retangolârs. Il cuviert al jere di stran. I mûrs a jerin fats cun breis di len, cualchi volte ancje doplis, e framieç si meteve ledan, pieris, tiere, claps. Il paviment al jere di tiere batude o di pantan argjilôs. Là che si impiave il fûc, il paviment al jere di lastris di piere. Lis cjasis une volte a jerin cetant diferentis di chês di vuê. Pensait che par conservâ la robe di mangjâ, che no jerin i frigorifars, a fasevin busis sot tiere, spalmadis di argjile. Ce inzen, no mo? Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ trops barcons che e à cheste cjase. I barcons di cheste cjase a son vot. Veviso contât just? Brâfs! E cumò, trops barcons aie invezit cheste cjase? I barcons a son 11. Brâfs! Cjalait tropis cjasis diferentis che a son ta cheste imagjin. Savêso cjatâ l'iglù, o ben la cjase fate di glace? Pronts? Vie! L'iglù al è chest. E cumò provait a cjatâ lis cjasis cul cuviert di stran. Pronts? Vie! Lis cjasis cul cuviert di stran a son chestis. Lis veviso cjatadis? Brâfs! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi fruts! O soi ca cun Max e Leo. O sin a Udin e o larìn a visitâ i museus civics di cheste citât. O fevelarìn di art e o fasarìn un tic di esercizi cul inglês. Mandi Max e mandi Leo. Hello, Daria. Mandi, Daria. Ce nus covential par jentrâ tal museu? A ticket. Un biliet! Anìn te bilietarie! Benon, sino pronts? Let's go to the Art Museum! Chest cuadri al è maraveôs e antîc. Wow, this painting is wonderful and old. Ce viodêso? I see an angel. I see a baby. Sì, e je vere, fruts. Al è un frutin cul so agnul custodi. E ca ce viodêso? Un disen. A drawing. Sigûr. Al è il disen di une vile di Udin fate cu la chine, che e je une cualitât di ingjustri. Al è perfet! It's perfect. A mi mi plasarès disegnâ cussì. Magari une volte, Leo. Cheste e je une sculture. It's a sculpture. Ce viodêso? I see. I see a face! A strange face. E je vere, e je une muse strambe. It's a wood sculpture. It's a wood mask. E je vere, cheste e je une mascare di len. E ca? Ce viodêso? I see people and horses. I see a beautiful palace. E je vere, cheste e je Place Contarena a Udin. Tal finî dal 1700 cun personis, cjavai e cuntun palaç maraveôs. Wow! Cheste cumò si clame Place Libertât. O ai une idee. Anìn a cjase e fasìn une opare dute nestre. Great idea! Jo o fasarai un cuadri cuntun paisaç. A landscape. Jo o pensi che o fasarai une mascare di len. E a voaltris fruts? Cuale opare us plasaressie fâ? Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Une gnot al museu. A jerin cuasi lis 7 di sere e aromai il Museu Furlan di Storie Naturâl al stave par tirâ jù la sierande. Un zovin vistît di neri si presentà li de jentrade e al domandà al custodi se al podeve tornâ dentri di corse a viodi se il so orloi al jere sbrissât fûr di cualchi bande. Va ben, bon, jentre, ma fra 10 minûts tu âs di jessi fûr di chi. Il zovin lu ringracià e al tacà a scrusignâ a lunc e a larc, une par une, dutis lis salis. Il vuardian, intant, al tirà jù la sierande a trê cuarts e al scomençà a sierâ la casse. Passâts 10 minûts e no viodint tornâ il zovin, al lè a cirîlu. Al passà stanzie par stanzie, ma nol rivà a cjatâlu. Dopo rivât te ultime sale, però, al viodè che la puarte di sigurece che e dave su la place e jere vierte. Ma cjale tu la zoventût di vuê, no à plui creance, al barbotà. Dit chest, al sierà la puarte, al distudà dutis lis lûs e al sierà il museu. Il zovin, però, al veve fat dome fente di jessî e si jere platât tai servizis. Infin, al jere dome lui tal museu e al podeve meti in vore cence fastidis il so plan: robâ un dai esemplârs plui rârs dal mont di scarabut. Lât fûr dai servizis a pas fofs, al lè viers la sale numar 5, chê che e tignive la plui grande colezion di insets di dut il paîs. Jentrât te stanzie, a jerin doi scjalins piçui. Al zovin i sbrissà il pît suntun di chei e pataponf! Al colà par tiere e al cjapà une biele bote tal cjâf. Intant, in chês altris salis: Vêso sintût ancje voaltris ce repeton? e disè la bolp. Sigûr, anìn a viodi ce che al è sucedût, al sugjerì l'ors, e cussì a faserin. Rivâts sul puest, a vioderin il zovin cjapât a incidi il veri dal satûl. Cjalait li, ce raze di macaco! Al pense di podê puartâ vie pacific il nestri amì cence che nissun i disi nuie, al comentà il lôf in mût sarcastic. La bolp alore a fasè di mot ai zupets e lôr a clamarin i grisons. Intun baticei la sale numar 5 e jere plene di besteutis che a criçavin. A pene che ju viodè, il zovin al molà jù ducj i imprescj e al tacà a cori plui che al podeve viers la stanzie numar 4. Al rivà juste a sierâ la puarte daûr di se e a tirâ flât prime di inacuarzisi che i mûrs, tor ator, a jerin ducj sfodrâts di paveis di gnot. Nol ve timp nancje di berlâ che a jerin za dutis intor di lui. Al cirì di parâsi miôr che al podeve e a fuarce di dai al rivà ae sale numar 3. Maledetis paveis, no ti lassin mighe, eh, al disè. Nol rivà adore a finî di fevelâ che denant di se al jere il gredei plui grant che si fos mai viodût. 400 pîts a jerin deventâts bocognons e si jerin fats sù un cun chel altri. Ma alore le vês propit cun me, si lagnà il frutat. Al provà a fâsi strade cirint di disberdeâ lis bestis, ma nuie ce fâ. Si poià par disperazion suntun di lôr e si inacuarzè che a jerin come astics, alore al pensà ben di saltâ parsore di ognidun, fintremai che al sarès rivât di chê altre bande de stanzie. E cussì al fasè. Al jentrà te sale numar 2 e dut al jere cuiet. Oh, tâs, tâs, che le àn capide, dissal il zovin. Ma il biel, come che si dîs, al veve ancjemò di rivâ. La puarte daûr di se si sierà a clâf. Lis lûs a tacarin a cimiâ e lis cassis des mumiis a tacarin a vierzisi e a sierâsi a timp, come se a fossin tambûrs. Alore ducj i vues dai dinosaurs a mudarin in scheletruts umans e un par volte, a timp cu lis cassis, a lerin a cenglâ il disgraciât e a tacarin a balâ ator ator di lui. Chel, si pues crodi, al jere deventât blanc come un linzûl e plen di fufe. Nol veve plui surtide e al tacà a preâ: «Pietât, lassaitmi lâ vie!» Di fûr, intant, il soreli al jere jevât e il custodi al rivà puntuâl aes 8 par vierzi il museu. Nancje rivât, al sintì dut un bruntulament che al vignive de sale numar 2. Al corè svelt sul puest e al cjatà il zovin de sere prime par tiere, mieç indurmidît, che al murmuiave: «Lait vie, brutis besteatis, molaimi!» Il custodi alore al lè tal stanzin, al cjapà sù un seglot plen di aghe frede e splash! Lu disvuedà intor de muse dal zovin che si sveà di bot. Par fortune al jere stât dome un brut sium. Vigji, o pensavi che o varai di stâ plui atente la prossime volte che o voi a fâ une cjaminade. Cui sa tropis voltis che o ai viodût culinutis che a jerin mutaris, che si puedin ancjemò viodi ator. O ancje i cjastelîrs, che a son ator pal Friûl di cetantis bandis. Sâstu dulà che o podaressin lâ? Sì, o podaressin lâ a viodi chel di Puçui. Pense che une volte a 'nd jerin doi di cjastelîrs su doi çucs. Ma dulà vâstu, Vigji? Ma spietimi, che o rivi ancje jo! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.